üldiselt ma ei hakka valetama, me tulime kalale, sest et mutid tahtsid kalast püüda, sest pole juba ammu kala püütud. Nii, Reet, kui palju kala täna välja noppime? No, tahaks mõne kalagi saada. Võt, õiged jutud, õiged jutud. Tähendab, mul oleks meeld rohkem, kui see oleks ämbriteis. Aga noh, üldiselt me teame, et siin midagi muud ei tule, nurg ja säinas, aga säinast me üldse ei puutugi, sest need on enam vähem kõik alamõõdulised. Seega läheb ainult nurg ja äkki mõni särk ka kotti, kui siit tuleb. Nii, kord kadunud, vaatame kohe, kas tuleb esimene kala meil. Läks ära. Näe, jamasti, jamasti. Okei, okay. Aga õhtut veel on ja... Proovime vähemalt ilus õhtu. Just, ja jalanud tuleb ka ära vahetada. Mu sussid on nunnud. Meil on tunne, et kala hakkas võtma. No, Reet sai oma nurupoisi. No, tubli ei ole, aga mis minu oma teeb? Pean ka teda vahepeal kõigutama. Vaatame nüüd, kas on võimalik see kala meil kätte ka saada või? Ah, läkski ära, no mis sa ütled? Ja võtame nüüd ühe kala ka välja siin, et ega ma ei jaura üldse. Oi, oi, oi. No nagu öeldi. Väikest säinast. Väikest säinast, nagu ma ütlesin, aga vaadake, kuidas ma ta tagasi lasen. No palun ära rapsi, sest vabandust väga, säina järgi me ei tulnud. Ja läheb edasi. Samas viisis nurupoisid tulge aga. Ja Reet tuleb järgmise nurupoisiga. Küll on hea, et mina pean lihtsalt siin vaikselt istuma ja mitte midagi tegema ja kala ka ei saa. Sest sa ei viitsi liikuda. Ma viitsin küll, aga mul on stress. Ma leevendan seda siin korki jälgides. Võt, me pole ju tegelikult juba kuu aega midagi erilist teinud. Ei ole, jah. Töö stress on. Mis stress sul on? Tööstress, ma arvan, et värske õhuga ja see on kõige parem olla. Oh, oota, räägi veel juttu, siis kala hakkas võtma kohe. Jaa. Räägi edasi. Ma olen siin mingi uinutaja. Kala hakkas võtma kohe sinu pärast. Kala võtabki. Igal pool terve selle. Seal on. Ei, seal keegi hüppab, aga... Me... Seal on kohe viskasin sisse juba ladul. Aga ma arvan, et on terve selle passeini teeme. Igal pool. Ootame ja vaatame. Vahepeal siin räägin, millega me siis püüame. Maisi täna ei puutu ilmselt. Tavalist ussi number 3 ja tõuku punast ja valget. Aga kuna nurg midagi suurt ei taha, siis minul on passiivne õng. Okei, tegelikult ei ole kogu aeg passiivne. Ma ikkagi vahepeal nõpsutan sellega. Iga kord ära kaab, võtan kala välja. Noh, nüüd kadus õng ka ära. Mul on kork kadunud siin samas, kui Reet välja võtsin, nüüd ma leia, see üles äkki on. Oo, otsa. Nägid. Tundub, et... Hooaeg on avatud kõega. See kord me hakkame soolama muidugi nurgu, et vähemalt midagigi saaks. Kohe ennem kui me läheme kasarile, tõmbame vimmad välja, tõmbame särjad välja. Aga kõigepealt tõmbame nurgu. Väga hea. No võtame veel kala välja. Ei, läks ära. Mul tunne, et see uss hakkas tööle. Ta on lihtsalt nii palju retsi saanud, et ta mõtles, et ta andis alla. Oh, mingi väike jublakas tuleb. Ei no, kala on kala aine. Kusjuures mulle meeldivad isegi kuivatatud viidikad, ma sõnnen nagu krõpse. Ei, kui vaatad, viidikas läheb ka ämbris. Tundub, et minu naer on veits närvi ja haige. Ja kadus jälle mu konks. Ma hakkan viidikaid püüdma või? Mis on? Suur viidikas, no? Ei, no, krõpsumaterjali on mul vaja. Päris uhkõrk, nüüd kui läheb
pimedamaks, siis hakkas viidikas tööle. Nii siin vahepeal tuli üks kala veel niimoodi, et viskasin peale viidikad kohe sisse ja nurk tuli. Aga vaadake, kui ilus päikese loojang, kevad, see on kevad. Sellega hakkab ränk töö kalavetel. Mul on mingi retsilt räbalus. Ma ei tea, mitu kala läbi käinud. Oi, mida räbala muss, seda parem kala võtab. See on minu filosoofia. Kus mul läks ära? Reet tõmbab. No ilus. Ma viskan enda oma sisse. Ja vaatan, kuidas kala ei tule. Võtame siis selle kala siit välja. Järjekordselt suur kala. Aga no, ei lähe tagasi. Ära mine kuhugile. Sinna võid minna. Tundub, et mina olen nüüd ka ühe... Noh, miks ta ära läheb? Mul on konksuga mingi probleem. Aga mul vahet ei ole. Ma lasen edasi sama nutuga. Võtame siis selle kala ära, et ma... Võtab ja siis ta ei võta. Kuigi ma olen suhteliselt aktiivne praegu oma püügiga. Aga ikkagi kala võtab teiselt poolt äärest paremini kui teest, sest... näed, vaat, miks ei võta need. Läind. Aga sellest pole midagi. Ma panen ussi jälle otsa, tal ikkagi meeldib ussi, siis ma olen tähele pannud praegu. Et suht kõver konks on ka. Aga ma tulin täna nautima üle pika aja. Väga palju linde on. Täielik kevad. Täna on minu kevad esimene päev. Reet, kuidas sinu kevad on? Mitmes päev sul kevadest on? Sul on juba raudselt ämbrit soola täis. Ja... Ei. Ja kala. No veits ikka on. Mõttes küll, jah. Mõtte. Vesi läks ju alles soojaks. Jah, et tegelikult kui kasalit läheb suur vesi ära, siis hakkame juba vimmale sättima, nagu ma saan 100 maininud ole. Praegu me harjutame. Harjutame. Ega siin vaikselt hakkame otsi kokku tõmbama, ega nagu palju näha ei ole, aga tegelikult on päris pime. Juba läheb pimedamaks. Ja. Et, ütleme nii, et vaikselt saime ämbri põhja täis, kui vee ära kallata. Vesime meil tegelikult sellepärast see, siis me mõtlesime, et kui me vähe kalau saame, siis me laseme tagasi. Kui mingi väike kala oli siin vahepeal. Ja. Aga tundub, et võtame kaasa ikkagi. Saab esimesed likku panna. Siin kohal teemegi lõppu, et rääkisin kõvasti kevadest. Reedal on juba näed pool punni täis siin ja siit saab veel mõned tilgakese. Ja... saab seda nooruse vett ikka lakutud. Jah. See on nii täis toru. Et... Ja, täiesti. Jah. Et kala puhastama ja kasemahla jooma. Väikest rüübet. Väikest rüübet. No, mis väikest paar liitrit. Kraani veest kohe. Noh, okei, 10 parem. Kasulik. Voh, korralik.